Mae wedi bod yn hyfryd wrthnos yma i fynd trwy hen reseitiau unol. I fi'n lwcus, mae gyda fi llyfr yn unan fyna, ond mae'r reseitiau i gyd ar gael nawr ar-lein. Fi wedi dewis reseit melys heddi, sef cacen, a mae'n gacen heb flawd, felly mae'n ddi-gluten, siocled, a mae'n hyfryd. A beth dwi wedi gwneud i ddechrau'r reseit, yw jyst toddi 225 gram o siocled tywyll gyda jyst llond llwy bwrdd, yw 25 gram o felyn, a mae'r siocled wedi toddi fan hyn yn barod gyda fi. A fi wedi dod i'r 5 gwynwy mewn yn y bowl fan hyn, a'r 5 melynwy mewn bowl gwahanol. A fi wedi chwipio hwn lan tan bod e'n dod, fel chi'n gallu gweld, jyst yn pigion bach eitha stiff fyna. A fi jyst yn ei ddod i siwgr man mewn gyda hynna, a fi jyst yn ei droi y siwgr a'r melynwy gyda'i gilydd fel hyn. Wedyn mewn at hwnna, ni'n mynd i osod y siocled. Mae'r siocled yn wedi oeri tamed gyda fi am sylwaniaeth. Bydd e yn mynd mewn. A wedyn, dyma le mae'n mynd yn gacen bach drwg. Bach o frandi, fi gweud bach o frandi, ond mae eisiau 3 llond llwy bwrdd. A mae una hefyd yn gweud rhywch iwso tia Maria mewn yn eich reseit chi. A wedyn cyfuno yr holl yna. Gyda, a dyma le ni'n defnyddio almonau man, ground almonds yn hytrach na blawd, rhyw 200 gram os dwi'n cofio'n iawn o'r rheini yn mynd mewn. A fel wedyn, mae'r reseitiau i gyd i gael ar-lein, rhywch chi ddisgwyl amdanyn nhw. Ond beth ni'n gwneud wedyn yw ychwanegu tamed ar y tro yr gwynwy. Ni'n mynd i drio tiro fe mewn, ond nid giro fe, ond i blygu fe mewn, i gadw bach o'r aer yna mewn yn y gacen. Wya araf chi'n neud e, wya gyd o aer fydd gyda chi ar ôl mewn yn y gymysgedd. Os y siwrne chi wedi cyfuno peth o'r gwynwy, mae'n dechrau rhyddhau tamed bach a mae'n dod tipyn yn haws. Felly mewn ar gweddill. A cario mlaen. Nawr te, o ran tin, mae una yn awgrymu tin debyg i hyn, sydd yn gallu dod yn rhydd. Chi'n gweld yr clasbach na fyna. Ond o'n i meddwl, falle byddwn un o'r rhain gyda chi gartre, a gan bod i yn gyfnod y lockdown yma, fi'n siŵr bod gyda rhan fwyaf chi tin sgwar fel tin brownie, ac felly fi'n gobeithio na fod ots gyda una, ond fi wedi dewis gwneud e mewn tin sgwar fel hyn, a fi wedi leino'r tin gyda bach o bapur gwrthsain. A siwrne mae'r gwynwy yna wedi mynd mewn i'r gymysgedd lle ni allwys y cyfan mewn i'r tin. Dyna ni. Okay. Da ni'n defnyddio spatula yn cael y cyfan mewn gyda fwy o amser. So mae hwnna yn mynd i'r ffwrn, a mae'n cymryd rhyw hanner awr i goginio, ond fe symudwn ni mlaen at un dwi wedi wneud yn barod, mae'n estyn amdano fe fan hyn. So fi wedi tynnu fe mas, fi wedi torri'r ymylon, 2 reswm, wedi disgwyl tymor bach yn fwy taclus, a hefyd mae'n neis i gael bach i drial. A wedyn, gyda ni fan hyn, gyfuniad o ffrwythau yr haf, summer fruits, mae rhain yn dod o'r rhewgell gyda fi. So, os nag os rhoi gyda chi, wel, da nhw ddim yn barod yn yr ardd, beth bynnag ar hyn o bryd, ond prynwch rhaid yr hewi, maen nhw ddigon rhad a llond aioni. A beth dwi wedi gwneud yw i goginio nhw gyda tamed o siwgr a dropyn bach o ddŵr, a wedyn chi'n cael y sirop yma yn y gwylod, a dwi'n jyst yn mynd i weini hwn gyda ffrwythau fel hyn ar y top i orffen off just tamed bach o siwgr icing, a dyna ni cacen siocled una.